Bungwe lionesa zisankho kuno kwathu Malawi la Malawi Electoral Commission latsegulira kuti azipani za ndale zosiyanasiyana kuno kwathu Malawi ndi ololedwa kumachititsa misonkhano yokopa anthu kapena kuti kampeni pokonzekera chisankho pa 16 September 2025. Ndipo Nyasa Voice Box tafuna tibweretseni kulankhula kwa a Mr. Bula amene akunena kuti nthawi ino ya kampeni akupempha anthu andale kuti chonde mukamapangitsa kampeni kumidziku mudziwauza anthu chilungamo, alonjezeni zinthu zimene inuyo mukudziwa kuti mudzakwanitsa, musalonjeze zinthu zimene inuyo mukudziwa mu mtima mwanu kuti simungakwanitse kuwapatsa anthu. Komanso iwowa ali ndi chenjezo kapena kuti langizo lopita ndithu kwa ife ovota kuti chonde anthu andale akabwera m'mudzi tichepetse kupempha. Anthu andale akudandaula kuti ayi anthu mwanyanya kupempha kwambiri. Tili ndife limodzi pano pa Nyasa Voice Box ndipo Mr. Bula azitambasula bwanji nkhani zimenezi, ndipo akamaliza timati musangochoka mutukuze mwachizolowezi maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Ndabwera ndi uthenga ofunikira kwambiri kwa anthu andale. Osauka andituma, anthu amene amavota andituma kuti ndinene uthenga umenewu kwa anthu andale. Mwaswera bwanji Malawi kulikonse kumene muli. Ku Malawi kuno komanso mayiko akunja nonse muli bwanji kumeneko. Ndanyamula uthenga waukulu umene ndikufuna ndiawuza anthu andale kuchokera kwa anthu osauka. Andituma kuti ndianenere mu nthawi imene kampeni yasegulidwa. Chonde andale konse kumene muli, amene mukuyimira zipani ngati a president, ma president, ma candidate kumeneko oso uthenga undi wanu. Muli bwanji kumeneko. Nonse amene mukuyimira ngati ma MP, madera osiyanasiyana ntawuni ndi kumuzi, kuntunda ndi kuchigwa, muli bwanji kumeneko nonse muli bwanji kumeneko. Ndanyamula uthenga panopa wochokera kwa amphawi, wochokera kwa voters. Makansala nonse amene mukuyimira ngati makansala, nonse amene mwalowa mu chigawo cha ndale. Ndanyamula uthenga panopa waukulu kwambiri wofunikira kuti ndikuwuzeni kuchokera kwa amphawi andituma. Kumapeto kwenikweni kwa nkhani yangayi, chifukwa audio yangayi si yaitali iyayi. Ine ndi Mr. Bula. Awa ndi ma fact, no reverse. Kufuna kuti titule mauthenga amene tatumidwa kuchokera kwa amphawi kuti tuma mukatiuzire kwa andale, anthu olemera, anthu amene akatenga ziko amati iwala mutitulire mauthenga. Komanso kumapeto kwanga kuli uthenga umene ukuchoka kwa anthu andale omwewo nawonso apereka uthenga kuti ndiawuzire kwa Malawi kuti kampeni imene ikuchitika aziwe nawonso osauka madandaulo anthu andale. Anthu ovota ino, nzika za Malawi ino, andale ali ndi mawu nawonso oti akuwuzeni. Ali ndi dandaulo akufuna kudandaulireni kumapeto kwake ndilankhula zimenezi. Koma choyamba ndilankhule ndi uthenga umene nzika zandituma, chifukwa nzika ndiyofunika first, timayika nzika patsogolo. Andale ndinu anthu abwino mu nthawi ya kampeni. Mu nthawi ya kampeni ngati iyi ndinu anthu okoma mtima okwanirisa maganizo anu amene mmanena, ndipo maganizo anu amalembedwa ngakhale mchifuwa mwa anthu. Mmanena zinthu zabwino zambiri zimene amphawi akamaziva zimawasangalasa, zimawasegula sogolo kuti ali ndi sogolo labwino. Komanso amaona ngati Malawi achoka pa umphawi apita ku ulemerero. Koma ma promises yanu amakhala aboza. Kuteroko mmene mwasegulira kampeni umumu, anthu osauka ndi amphawi, anthu amene amavota nzika, akuyembekezera kuva maboza kuchokera kwa inu anthu andale. Anthu akufunsa amphawi kuti kodi zimenezi maboza amene wammapangiranji. Chiyambireni kulandira ufulu, chiyambireni matipate mziko lino, andale mwakhala mukunena maboza kufikira lero. Ndi chifukwa yake Malawi sakutukuka, chifukwa amphawi amangokhuta maboza. Kodi zimenezi anthu andale mmapangiranji. Azisogolera amene mwayimira zipani kuti muzalamulire ziko lino, makandidate, ma presidential candidate, boza mmachulusa kwambiri nthawi zino. Chonde munene zinthu mu misonkhano imene yokopa anthu. Chonde auzeni anthu zinthu zokha zimene mungakwanise. Bora zikhale zogwirika. Auzeni anthu chinthu chokhacho chimene mungakwanise kuti muzachita, muzakwanirisa. Osati kuti mwakope anthu
ndi boza pamapeto pake mwa boza lija likaoneka muzaona ngati anthu ndi ovuta komanso ndi olongolola. Mmawanamiza anthu kuti muthesa njala. Ku Malawi mphawi yakudandaula ndi vuto la njala, akulira kuti kodi njala itha bwanji, koma inu anthu andale mwagundika ndi maboza mu nthawi ya kampeni ino. Koma mukakhala pa udindo mmawayiwala mphawi, mmangopanga zanu kumakhutisa mimba zanu mzinchito kumalemba abale anu. Kodi zimenezi mmaganiza kuti mphawi m'Malawi nzika mtendera zaupeza liti? Amalawi ndi odandaula ndinu atsogoleri. Mu nthawi ya kampeni mmawabweresera matisheti, mmawabweresera zipewa, mmawabweresera majombo, sapato zosiyana saizi, ina yaitali ina yaifupi, kungomunjikira munthu. Nthawi ya kampeni immayesesa, koma mukawina simmaganizira za mphawi, mmazikonda nokha kumangoyang'ana family yanu ndi amene akuzungulirani. Anthu amene amakuzungulirani amangochulusa maboza komanso kuderera ndi kunyoza anthu ndi kumasonkhanisa magulauzi fwamba. Anthu andale nonse amene mwakhala pa maudindo kuchokera pamene talandira ufulu. Muno m'Malawi mwakhala anthu ambiri aluza miyoyo chifukwa cha inu anthu andale. Kuphedwa ndi magulu anthu amene akuzungulirani achinyamata, mmagwirisa ntchito achinyamata. Anthu akupempha kuti siyani kugwirisa ntchito achinyamata, ife achinyamata sizikolopa. Achinyamata ali ndi kuthekera kuti nawonso angathe kuyendesa dziko lino osati kuwagwirisa ntchito ngati zikolopa, kuti azikhala womenya anthu, azikhala wotcha nyumba za anthu, azikhala wopha malubino, azikhala wothamangathamanga ndi zikwanje mtawuni umu. Zimenezizi Amalawi sizikuwatengera kulikonse, chonde andale sinthani. Uthenga wina unapita kwa ma-MP. Ma-MP akukudandaulani anthu m'madera akwanu kuti ma-MP chimene mmapanga nthawi inoyi mmapita ngati angelo kukapanga kampeni. Kubwera ngati mungelo, munthu wa bambo, munthu wa mayi, kubwera kugwada kuonesa ulemu. Ndi mawu a kampeni, mawu achikoka. Kubweresa zitenje, zipewa zoti malemba opotoka oloza ozondoka. Zimenezi amphawi sizikuwapindulira kanthu. Panopa ma-MP mwaphweka paka mwafika pokumba manda. Ma-MP panopa olo munthu kukutumani kuti ndiphikire sima mumphikira cholinga zakupaseni futi. Ma-MP mukawina mukapita ku tawuni kuti mukabwerese chitukuko chimene mmabweresa ndi mabokosi amaliro. Kodi mmaganiza kuti mukagula bokosi la maliro ndiye kuti mwatukula ziko kapena mwatukula dera lanu? Ambiri ma-MP ndinu anthu ozikonda, mmanena kuti imene inandika pano pa mpando ndi skulu ya mayi yanga, fees ya mayi yanga. Koma pano mukubwera kuzasakasaka anthu kumuzi kuno kuti akuvotereni. Ndeti kufuna mutiuze, kodi lero lino pamene mwabwera usapanga kampeni kuno kwanu, bwanji osayuza skulu ya mayi yanu ndimene kuikeni pa mpando? Tikuziwa kuti mwagundika kukhwima, kupita kwa sing'anga, chonsechi kunkopa mphawi kuti akuvotereni. Koma mukawina chimene mmaziwa basi kukangolanda azikazi ayeni ndi kupereka mimba ndi kumatumiza zibwezi ku America kukaberekera kumeneko. Amphawi akuvutika. Amphawi amaziwa ntchito ya boma, amphawiso amaziwa ntchito ya MP. Kudera kukagumuka kabiriji kamitengo kamulato ndi ntchito ya MP. Koma mmadandaula kuti boma likulephera. Kodi nanga ndalama zimene mmalandira ku boma zotukulira dera la kwanu mmatani nazo? Zimenezi amphawi akuziwa. Ndipo akukufusani zimenezi muyankhe ma-MP. Mukawina mukapita ngakhale foni simmayankha. Madandaula kuno kumuzi simmawavera. Vuto lililonse simmakhuzika. Mmangotenga family yanu kupita ku town kumabweraso nthawi ya kampeni ngati ino. Mmaganiza kuti mavuto awo anthu nthawi yonse amapasa ndani? Ndiye ndikufuna ndilankhule ndinu makhansala. Makhansala ndinu anthu opupuluma kwambiri ndi kandalama kochepa kamene mmalandira. Mukagula njinga ya moto, mukapasidwa njinga ya moto ndi pepheru mtawuni. Pepheru kwa azimayi kuyiwala kupanga chitukuko. Mapeto ake makhansala ambiri amamwalira pa ngozi za njinga za moto. Kupupuluma kukonda azimayi. Akakhala mzimayi basi amaona ngati amuna wonse ndi yake. Zimenezi makhansala sinthani. Timafuna kuti mukhale chiyambi chotukula ziko. Muzikhala ndi mafumu kumakhala na ubwino.
makulaso mitima kwambiri pakana kumalanda malo a anthu timakhansala muli mapazipotopoto agalu ino chonde sinthani mukawina ulendo uno mukampene mukamanyengerera anthu mukawina musapangenso chimozimozi. Uthenga wanga omaliza ndikufuna ndilankhule uthenga umene andituma andale kwa anthu osauka. Anthu osauka andale akukudandaulani kupempha too much munthawi ya kampeni. Mmawapempha ngati ndinu gule wamkulu ndamene amaziwika ndi kupempha. Andale amakulirani kuti kungofika munthu wandale kumuzi akangowina olo mwina mu kampeni mu ndikuti chimene mmachiziwa inuyo kupempha pakana mmafuna azikuvekerani akazi anu ndi ana anu awavalike azatengera ku shopu kagulira zinthu. Mapeto wake MP akakwererani akazi anu mumuone ngati woyipa. Anthu oyipa ino. MP amakhala pa udindo kuti atukule dera osati atukule family yanu. Mmachita kukhala pa chimfolo ku nyumba kwa MP akangobwera MP ndifaka ma MP amakuthawani kukakhala ku tawuni amathawa chifukwa cha kupempha. Chonde Amalawi nthawi zonse musamakhale kukhalira kubawo, musamakhale kuyenda njuga. Amalawi kumayenda njuga kuchoka mmawa mpaka mazulo kumachedwa champion pabawo utukuka bwanji. Akabwera MP basi bwana ndichuleni kena kake akakuchulaso kamwereso mowa. Chonde sinthani ma MP chisakhale chida kapena chitonzo. Ma MP amafunika kuti abwerese chitukuko osati asamalire banja lako, atukule dera, abwerese mijigo, abwerese mazi. Ali ndi ntchito yambiri yogwira. Andituma ma MP zonsezi komanso andale andituma, asogoleri andituma zimenezi kuti tikuuzeni. Makhansala nawo kudandaula amalephera kuyenda kuti akhale pa khomo chimfolo anthu kubwera pakangogwanjala pa khomo pako basi ulendo umapita kwa MP kwa khansala. Mmalephera kupita ku State House chifukwa choti kumakhala apolisi ndi asilikali bwezi mukaza zaso konkuja. Umenewo ndi ulesi kumeneko ndi kuba. Awo ndi ma fact no reverse. Amalawi kuti ziko lilitukuke lifunika tikhale anthu olimbikira. Timaziwa kuti Malawi ali ndi mphamvu anabadwa ndi masozi kulikonse kumene kuli Malawi amaziva ndi mphamvu koma zokhalisa pabawo kuchoka mawapa kamazulo ukuzikundikira umphawi. Zokhala pabawo kumangosewera kumachedwa shasha pompa jawozi wakusewera bawo oziwa kupha, oziwa kucheza makomo, oziwa kuenda draft, oziwa kuonera mafilimu pakana kuloweza mafilimu wose mamiliyoni amafilimu unaloweza ali mmutu mwako. Umphawi uzakupha ndi umphawi. Uyamba business ndikakang'ono. Azanu azimayi asikana azanu amayamba ya zigege ndikumatukuka pakana wakhala ndi shop. Pano akumayenda maulendo akunja kumakawoda anayamba ndi business ya nthochi kuwoda zimbe. Mmafuna kuti ndalama ingokwa mapeto ake zimene malimbana ndi amuna eni zimene azimuna amangokupasani ana ndikukusiyani. Izi ndizoona dandaulo lili liveke mbali zonse andale vera ndi dandaulo la amphawi vera ndi dandaulo la anthu andale kupempha komanso kukhalira kukaonera mipira mmalo momwe mapanga chitukuko kumunda mmalephera kupita kukalima kumangopangisa malenti. Kumati fetereza wadula chonsecho sunagulepo lokakang'ono lokandowa kamozi kuti ulime chabwino ngati fetereza wadula kodi mbatata unalima. Zinthu zambiri zosalira fetereza nteza unalima. Kupeza kuti zonse sunalime kumakulirabe. Pempho lina tikufuna tikupemphera anthu amene muli ku South Africa ndi mayiko akunja ndi amene mukusokoneza ziko la Malawi. Azanu feda khalako ujoni konko ndipo tinagwirako ntchito timapanganso ma business. Tinaona kuti chisankho cha nzeru ndi business. Tinasiya ntchitoyo ndikubwerako ndikumapanga business kumapita kujonzi konko. Koma inuyo mmatukwana kwambiri ziko lino la Malawi mmalinyoza kwambiri malo moti zinthu zimene mmava kudula inuyo kuwawa ndikonko ku South Africa. Enanu timaziwa ngakhala abale anu simuwathandiza ulokanga chepe kwanuso anakuyiwalani kale koma chimene mmaziwa kunyoza ziko la Malawi kapena kuti msogolera akawina akakhala pa udindo sangaendere maganizo a inuyo anthu aku South Africa woti inuyo maganizo anu amene muziyendesa ziko zosatheka. Ndifake tikusankha msogolera pa 16 September kuti atiyendesere ziko osati inuyo anthu amene muli kutheba mutiyendesere ziko zosatheka. Ngati mukufuna kuti muyendese nawo ziko muli ndi nzeru bwerani kuno ku Malawi osamangolangula izi Malawi eni yake fe timagwirizana
ndipo maboza anuwo ngati zipani zipitirire kumvera maboza anuwo amene muli kujoweni kutheba zigwa chagada, chifukwa Amalawi akuziwa chabwino ndi choyipa. Ndiye Amalawi akuyang'ana ndipo akuzomera kuchoka. Awa ndi mafakti, no reverse. Munali ndine Mr. Pula, usiku wabwino, siku labwino, nthawi yabwino.